Dost. Dame in gospodje, prebivalci Slovenije in Slovenije, prebivalke Slovenije, prebivalci Slovenije, ljudje, zdaj lahko začnemo. Šele po tem govoru, ki je bil govor ločene skupine, se bo začel program Vseslovenske ljudske ustaje. Začnemo šele zdaj. Še eno. Ne moramo začeti. Slišmo? A nas je tlele, če jih je bilo zjutraj 10 tisoč? 30 tisoč? Ja? Ok, mi smo sem prišli sporočiti naslednje. Tole je naša last. Ja, je država naša last? A je Trg Republike naša last? A so tiste ograje tam zadnji naša last? A so policisti v naši službi? Potem pa enkrat čuvajte ljudi, ne lopovov. Zdravo, jaz sem Erko in tole je Breakbeat Brass Band. Zdaj pa prosim vse dame, če se javijo tukaj, da vas slišim, dame, gospodične, dekleta, tovarišice, gospe, ta gre za vas. Ja, in naj živi. Tebi moja edina izveco slavolok, moja kri, moja ljubezen, moj ponos. Bila si prva, si vmes in ti bo zadnja in bilo ni druge poleg tebe, presežen draga, Evita Viva. Joko bom za tabo, tu če praviš, da ne smem, sem iz solze, nekaj več bo zraslo. Boš rešila narod, ti pod balkonom pel bo, tebi v večno slavo, pa te vrjel bo. In še cvetiš mirosa, v parku Luksemburg, moja Špartanka me vleče naprej skozi peku obuk. Slišam pete iz berlinskega kanala, moj meč iz Orleana padla bo Moncada, Celija Sanchez, Hermosa Gigante. Viva la Cuba, Santa Maria, hajde, očeh tvojih najdem, ogen in strasti, tvoj stas, tvoj obraz je zrcalo vseh nas, vdih, en izdah. Rekla mi je, viva la revolucion, viva la revolucion, viva la. Rekla mi je, borc, viva la revolucion. Rekel sem mi, viva amor, rekel sem mi, guapa, viva la revolucion, viva la revolucion, viva la. Rekel sem mi, borca, viva la revolucion, viva el corazon. In stala si mi ob strani, bil z vseh strani obkoljensko, prebila sva se k zmagi, ker ti verjame z mano. Vera Ivanovna, s tabo dele praznih upanj, mozaike sem sestavljal, nov dan zapel ti Bela čao. In v vsakem tonu Dina Peteani se je prkazala z mano, moja Hani Šaft. Strela brez napak, zadela je moj levi prekat in jaz ostal sem njen vojak, večno zavezan, premrešen med službi, bil evakuiran čez potalno železnico. Harriet, pelješ me, wade in the water, za dlan držiš, ne spustiš do svobode. In naprej s tabo, ne delim le ustnic, ampak tudi hrbet in ramo. V tebi vidim Asato, ki mi piše iz izgnanstva z ljubeznijo do bratov. Dolores Huerta, iz protesta sprejela udarce, ka Ana Mejšu so srečela. Ti komandantka Haas, moja izbranka, s pištolo v torbici, jo, ostaješ militantna. Ja, Malala Joja, ki tvega za svobodo vse, takrat si moja. In jaz sem tvoj Brižit, zate grem v boj, Lolita Lebron, tvoj ponos me dviga, viva la revolucion. Rekla mi je, viva la, viva la. Rekla mi je, borc, viva la revolucion. V njej sem videl ogen, rekel sem mi, viva amor. Rekel sem mi, guapa, viva la, viva la, viva la. Rekel sem mi, borka, viva la revolucion. Viva amor. Ona mi
ni enako njeni lasje, ona je enako njeno srce. Ona ve, da ne delam repa, da bi premikal glave, ampak zato, da neki not v glavah teh premaknem brez posluha za pleh. Pela mi je Marseljezo, vrgla plado, ogrnila se v zmago zastavo. Šminko dala stran, ker je pristna lepotica, nosi zmago na obrazu. Nosila upanje naprej bo, v boljše dni, tudi brez peck, z više perspektive ona vid stvari. V njej najdem navdih in ko se skupim, najdem sebe in moč in najdem način in najdem poti in ti si v njih. Prevzela duh ljudi, si plamen gori in jaz gorim zate. Tvoj borc, tvoj otrok umret zate, čast je ljubov, vivala revolucion. Rekla mi je vivala, vivala, vivala. Rekla mi je borc, vivala revolucion. V njej sem videl ogen, rekel sem mi viva amor. Rekel sem mi guapa vivala, vivala, vivala. Rekel sem mi borca, viva la revolucion, viva el corazon. Viva amor. Prsti v zrak, pesti v zrak. Slovenija je svobodna.